Sarong magaw na sa isang atongang. Jadi mau lihat tema di debatah, mau lihat tema yang dihita sa luhut na. Iba di ulau talas ni roha di Manogoton. Dilas ni roha ta di Manogoton. Di ulau di bata di hita hos hang uluan bu hita di dilas ni roha. Imana nang mangulahon ulaon di Manogoton di tongan ipo kun alamat taon. Jadi dilas ni roha tai. Dunga sadar roha ta doh amang boronta raja ni boronta son doh raja ni bere song songoni raja ni amang boro sa luhut. Jadi majlis nurhata tajak nama kodakta sa tamulai amang namalo nami jadi ala dodo dirok dodo na tua do ala debataro sitok panadong dohot na sa isina alu kamu do tamata debata jadi mau lihat mamang ngadi alu kamu tamata debata ala huberek kami dari saat ada lo kamu dia tamat raja tidak tahu ibarat kuliah kalau mau lihat apa di hamun amalon nami ala debata si tombaon doa amat raja bamba kudak sebaya sebahami kamu godak sopa-sopai asa binua tano lihat ma bina tuba tugu to pasut padamang ma godang lihat las padong ma to si asa di batana ma masuk-masuk